tentang etika batuk. Jadi kalau batuk itu bisa dengan cara di lengan bagian dalam seperti ini contohnya. Nah, ya seperti itu. Nah, kalau tadi yang saya minta contoh ke bapak-bapak ibu seperti ini tadi ya. Ini cara batuk atau bersin yang salah. Batuk atau bersin tanpa ditutup sesuatu, atau batuk atau bersin itu ditutup dengan kepala tangan seperti ini, atau batuk dan bersin ditutup dengan tangan seperti ini. Itu tidak boleh lagi dilakukan seperti itu ya. Tetapi, nah seperti ini contohnya batuk dan bersin yang benar. Bisa dengan tisu seperti ini. Jangan lupa tisunya dibuang ke tempat sampah. Kemudian lakukan kebersihan tangan. Atau dengan tutuplah dengan hidung dan mulut dengan bagian dalam seperti tadi saya sudah contohkan ya, seperti ini. Atau jika memang produksi batuknya aktif, pergunakan masker. Jadi jangan lagi ada yang melakukan batuk dengan kepala tangan atau ditutup seperti ini aja. Jadi dengan bagian dalam. Kenapa? Karena kalau dengan ditutup dengan tangan atau dengan kepala tangan, itu kita bisa memberikan kuman ke teman kita yang lain atau saudara kita dengan cara berjabat tangan. Setelah batuk kita ngambil minum atau kita ngambil makanan atau cuci tangan seperti itu. Baik, bapak-bapak ibu, terima kasih. Sedikit berbagi informasi dari PPI rumah sakit Binawaluya. Mudah-mudahan dengan saya memberikan sedikit informasi ini, bapak-bapak ibu menambah lagi pengetahuannya dan mengerti caranya baik atau bersih. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore. Kita batuk tapi tidak pakai tisu atau tidak pakai lengan dalam. Memercikan droplet yang kita bilangnya cairan yang dari dalam mulut atau dalam hidung kita ke orang lain atau ke lingkungan sekitar. Saya bicara dengan bagi, saya batuk, itu bisa memercikan droplet kena ke mbak, ke jeruk seperti itu. Dengan kata lain dari udara bisa menular batuk. Iya. Jadi tidak harus dengan percikan air ya. Iya. Gimana ibu bapak? Mungkin ada yang mau bertanya? Ternyata sudah cukup jelas.